Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha cawˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ August ha pa 18 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, Laˇ huˍ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 6 maˬ kaˉ naˆ 24 maˬ, Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ caˇ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ yawˆ yan k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ kaꞈ, teˇ pawˆ tiˉ teˇ geh te maˇ g'a. Awˬ shehˍ hpaˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ hpehꞈ maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ geh lo awˬ ceˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ ceˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui na g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e awˬ ceˬ k'oˆ ve maˇ cawˬ ve pa taw, na g'a tuˬ lehˬ, yawˇ hui awˬ co-e htaˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui a ciˉ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ ve awˬ ceˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ lehˬ, hteˆ k'oˆ k'o a shaꞈ teꞈ-a ve chaw maˇ heˆ, chaw maˇ heˆ. Awˬ ceˬ k'oˆ ve chaw, chaw tehꞈ maˇ shawˍ. A shaꞈ teꞈ-a ve mawˇ ceh shawˍ ve yoˬ le, mawˇ ceh. Chaw tehꞈ maˇ shawˍ. Mawˇ teˇ maˬ hk'e ceh shawˍ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e te gaˇ k'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Tiˉ pehˍ gaˇ k'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˆ hpehˇ gaˇ k'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ taˇ dawˇ laˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ taˇ te laˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ maˇ cawˬ. K'aw yawˇ hk'awꞈ tuˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ g'a hkanˍ ve, nawˬ hteˇ ve cawˇ ve te-a ve kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ k'oˆ laˇ kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ, Yoˇsehꞈ ehˉ nyeh. Chi hpaˇ ngaˬ geh loꞈ la leh ngaˬ ca nyiˉ beh la ve k'oˆ piˇ-a kaꞈ, Yoˇsehꞈ teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ mehˍ laˇ. Teꞈ chiˉ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Mawˇ teˇ maˬ hk'e ceh hpehꞈ ve ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, a shu yawˇ awˬ pon awˬ yanˇ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Zuhꞈ tu la leh zuhꞈ htaˇ hk'a gaˬ awˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ htaˇ lawˬ k'o hk'aˬ htaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve kanˉ, awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ ceˬ g'a te ve, ngaˬ teˇ hkui jehˇ shaˍ, ngaˬ liꞈ hkawˇ na shaˍ, ngaˬ kanˉ teˇ hkui te shaˍ, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ lehˬ, chi hk'e ceh ceh ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw lehˬ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ maˇ g'aˇ va tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ lo hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ maˇ teh tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh na g'a sha ve hteˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ g'a k'oˆ k'o, a sho-eˬ htaˇ ve awˬ ceˬ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ geh awˬ ceˬ te chehˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ geh awˬ ceˬ ca k'awꞈ te hpehꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ, awˬ lawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ mvuhˬ tawˆ mvuhˬ keu ve hk'e hpaˇ suh yaˇ taiˇ ve hk'e le, chi teˇ g'aˇ geh ceh tiˉ awˬ ceˬ hpehꞈ suh ve. Ca taw ngaˬ hui chaw yaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ kaꞈ te-a, hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ kaꞈ te-a, maˇ hpehꞈ g'a ceˇ, maˇ hpehꞈ g'a. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te-oˬ k'o, hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ te maˇ g'a. Hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ te k'o, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ maˇ g'a. Awˬ ceˬ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te-oˬ, hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ taˇ te tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ, G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 24:1 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Chiˇ mvuh liꞈ 50:10, awˬ tawehˉ 10 leh 12 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve ceˇ, chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve ceˇ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo cawˬ ve ceˇ paˍ caˍ ma teˇ hpaˍ, heh puiˉ heh lo cawˬ ve shaˆ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hawˉ lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ lehˬ to nuˇ to shaˆ cawˬ la tuˬ te maˇ g'a. Hpu shi cawˬ la tuˬ te maˇ g'a, te maˇ g'a. Yehˇ ve a hkaw-anˬ ceh tiˉ cawˬ ve chaw yaˇ chi le, awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ tehꞈ shiˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ nyi leh, teˇ g'aˇ ve htaꞈ 5000, teˇ g'aˇ ve htaꞈ 2000, teˇ g'aˇ ve htaꞈ 1000 piˇ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. 5000 chi ve, 5000 g'a paˍ teˇ g'aˇ ve mawˇ maˇ heˆ, awˬ shehˍ hpaˇ ve mawˇ. 2000 g'a paˍ chi 2000 chi yawˇ ve maˇ heˆ, awˬ shehˍ hpaˇ ve mawˇ. 1000 g'a paˍ kaꞈ 1000 chi yawˇ ve maˇ heˆ, awˬ shehˍ hpaˇ ve mawˇ. maˇ la tuˬ maˇ heˆ k'o yehˇ tuˬ awˬ shehˍ hpaˇ tcuh-a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'a k'awꞈ aꞈ piˇ ve, chi pa taw awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve mawˇ jeˬ aꞈ laˇ ve, ngaˬ hui yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ maˇ la tuˬ te tuˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ G'uiˬsha, ngaˬ hui awˬ yehˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ tuˬ leh, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ la tuˬ te puiˉ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ k'o, na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ ceˬ-oˬ, nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e nawˬ htawˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chaweh aꞈ laˇ taˍ k'o, maˇ chaweh ngaˬ hui kanˉ g'a te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te leh g'a ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ ve mawˇ yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ nyi ma leˬ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ leh yehˇ tcuh laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yehˬ, ngaˬ hui ciˇ taˍ ve mawˬ tawˍ kaˇ, ngaˬ hui cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yehˇ tcuh laˇ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, chaw yaˇ ve awˬ to lehˬ hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ kehˉ a yeˆ uiˍ ve htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˍ tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ g'a tuˬ awˬ pon chaw yaˇ a shaꞈ taˇ taˇ k'oˆ gaˇ ve le. Suh caˍ naˍ caˍ nawˬ kanˉ taˇ te k'oˆ ve, suh caˍ naˍ caˍ hpu shi htaꞈ nawˬ taˇ ca k'oˆ ve, hpu shi a shaꞈ taˇ leh ca tuˬ ve hpu maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ a htaˇ yehˇ tuˬ ve awˬ pon ceh hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a shaꞈ taˇ awˬ k'o aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, hpu shi g'a tuˬ awˬ pon kanˉ te leh a naˍ hpaˇ yaˇ g'a-e ve, hpu shi g'a tuˬ awˬ pon kanˉ te leh a shaꞈ sho-eˬ ve taˇ te tehꞈ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, paw sha ve k'oˆ ve lehˬ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ shiˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Paw sha ve teˇ k'o venˇbaˆ teˇ k'o maˇ cawˬ. Paw sha ve k'o, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te g'a ve kaꞈ cawˇ ve yoˬ. Paw sha k'o, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh ve kaꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ lehˬ paw sha ve awˬ ceˬ taˇ hpehꞈ tcuh tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, paw sha ve awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ chehˇ, paw sha ve awˬ hawˉ lo chaw yaˇ taˇ loꞈ-e tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, hpu htaꞈ sheˉ lai ve leh tuˍ ve neˇ ve taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve chi sehˉ g'a k'oˆ k'o le. Paw sha ve teˇ k'o daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, sheˉ lai jaˇ leh tuˍ jaˇ neˇ jaˇ ve taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve, paw sha ve chi awˬ G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yehˇ tcuh laˇ ve hk'e le ngaˬ hui yehˇ ve k'o, leuˉ leh leuˉ leh awˬ bon k'awꞈ g'a ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hiˉ g'a ve chaw teˇ g'aˇ, ngaˬ hiˉ g'a tuˬ yawˇ k'awꞈ te ve pa taw, teˇ meunˍ hpehꞈ la htaˇ, yawˇ htaꞈ teˇ meunˍ ve chi htaꞈ k'awꞈ yehˇ tcuh ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ ve, cawˬ ve chaw htaꞈ htehꞈ piˇ tuˬ yoˬ, maˇ cawˬ ve chaw geh yuˬ tawˆ sheˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve chi pa taw, G'uiˬsha yehˇ tcuh laˇ ve paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, leuˉ leh paw sha la tuˬ te tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, paw sha ve awˬ ceˬ ca k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve g'a taˍ ve paw sha ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, G'uiˬsha geh lo laˬ taˍ ve awˬ bon hpehꞈ ve pa taw, paw sha ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ca tuˬ le. Nawˬ paw sha la tuˬ, nawˬ hpu shi maˇ maˇ g'a tuˬ, nawˬ hpu shi hk'aˬ hk'e te ca ve le le, teˇ maˬ hpu shi htaꞈ hk'aˬ hk'e te ca ve le, hk'aˬ hk'e te nawˬ geh gaˬ la ve le. Chi teˇ maˬ a yeˆ uiˍ jaˇ, chi ve htaꞈ peu daꞈ ve yoˬ, cawˬ ve haˍ ve k'oˆ ve chi le. Teˇ hpaˍ hpaˍ hpu shi htaꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, heh puiˉ hk'aw lo ceh ve, heh puiˉ hk'aw lo hpu shi maˇ cawˬ. Hpu shi k'oˆ chi a shu geh cawˬ le, chaw yaˇ geh teˇ cawˬ ve. K'o chaw yaˇ yawˇ geh hpu shi cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ geh maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le. Caˬ hk'aˇ maˇ cawˬ k'o, nawˬ teˇ miˇ teˇ leh caˬ shiˍ caˬ hk'aˇ ca hawˉ piˇ-a, yawˇ nawˬ geh vuiˬ caˇ tuˬ ve, yawˇ ve hpu nawˬ geh gaˬ la tuˬ ve naˉ. Chi pa taw hpu shi k'oˆ ve chaw heh puiˉ hk'aw lo maˇ cawˬ, miˬguiˬ hk'aw maˇ cawˬ, chaw yaˇ geh teˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui yaꞈ nyi hpu shi hk'aˬ hk'e te ca g'a ve le. Cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ geh kanˉ te leh g'aˇ hpfuhˇ g'a leh g'aˇ hpfuhˇ ca leh g'aˇ ga leh teˇ nyi po teˇ nyi yawˇ ve hpu htaꞈ ngaˬ hui g'a ve, yawˇ ve hpu ngaˬ geh g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yawˇ htaꞈ teˇ nyi g'a piˇ ve hiˉ naˍ riˍ, k'o teˇ nyi hiˉ naˍ riˍ htaꞈ keunˍ daꞈ ve g'aˇ hpfuhˇ piˇ laˇ ve, chi hk'e te ca ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve. A shu yaꞈ ve kanˉ te leh maˇ k'oˆ, bawˇ liˇ shaꞈ ve kanˉ te leh, company kanˉ te leh maˇ k'oˆ, teˇ ha pa teˇ ha pa ha pa hpfuhˇ caˇ ve, teˇ ha pa kanˉ te leh ha pa hpfuhˇ g'a ve, awˬ shehˍ hpaˇ geh ve ha pa hpfuhˇ g'a ve cawˬ ve. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ hk'e le mawˇ pa daꞈ ve, nawˬ vaꞈ teˇ hkeh hu a ve maˇ heˆ k'o awˉ k'aꞈ teˇ hkeh hu a ve, nawˬ awˉ k'aꞈ chi ve aꞈ heuˆ gaˇ k'o nawˬ geh cawˬ ve hpu teˇ chi shehˆ yuˬ aꞈ, awˉ k'aꞈ chi nawˬ aꞈ piˇ laˇ. K'o yawˇ hpu teˇ chi shehˆ yuˬ leh nawˬ aꞈ piˇ laˇ ve, yawˇ ve hpu teˇ chi shehˆ nawˬ geh gaˬ la ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ geh lo cawˬ ve awˉ k'aꞈ teˇ hkeh chi yawˇ aꞈ g'a piˇ ve, chi hk'e te pa daꞈ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o cuˇ yiˍ maˍ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve pa taw ngaˬ shiˍ a ve cuˇ yiˍ nawˬ aꞈ maˍ laˇ, nawˬ geh cawˬ ve hpu shi ngaˬ pehꞈ, hehˆ paˍ liꞈ shiˍ gaˇ laˇ, kaˇ laˇ hpu liꞈ shiˍ gaˇ laˇ. Ngaˬ shiˍ a ngaˬ puiˉ a ngaˬ maˍ laˇ, k'o pa taw ngaˬ nawˬ aꞈ maˍ laˇ ve pa taw nawˬ ve hpu shi ngaˬ pehꞈ, teˇ ha pa teˇ ha pa saˍ laꞈ htaꞈ hpu piˇ leh g'a henˇ ve, university teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca henˇ kaꞈ hpu piˇ leh g'a henˇ ve, shu ve cuˇ yiˍ htaꞈ hpu piˇ leh g'a henˇ ve, teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ aꞈ cuˇ leh shu geh ve hpu ngaˬ hui geh loꞈ la tuˬ te ve chaw cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shu loˍ ve awˬ ceuˬ te tawˆ hawˇ ve, aˉ poꞈ te hawˇ ve, miˉ chaw te hawˇ ve, hteh du te hawˇ ve, hpa te hawˇ ve, chaw yaˇ yehˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ te hawˇ ve, chaw yaˇ caˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ te hawˇ piˇ ve, te hawˇ piˇ pa taw nawˬ te ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ ca vuiˬ caˇ la htaˇ yawˇ ve hpu nawˬ geh gaˬ la ve, chi hk'e te ca ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o investment k'oˆ ve, maˇ k'oˆ k'o ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှု, awˬ peuˇ a laˇ chi maˇ maˇ kanˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo keu a ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ oˇ ve uiˍ la leh g'aˇ hteꞈ paw sha la ve hpu shi ca hk'a laiˉ hk'aˇ chi hk'e te cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chi technology htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ paw sha la ve yoˬ. Bill Gates hk'e k'o Microsoft ve company htaꞈ yawˇ g'a leh oˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ceh cuˇ leh paw sha la ve. Mark Zuckerberg k'oˆ ve chaw k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve Facebook chi ve htaꞈ te leh paw sha la ve hk'a shuˍ, Covid ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve Zoom k'oˆ ve chi htaꞈ te tawˆ paˍ kaꞈ k'awꞈ paw sha jaˇ-oˬ. Cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ lo maˇ chaweh awˬ peuˇ a laˇ maˇ chaweh keu htaˇ, maˇ chaweh k'awꞈ paw sha la ve. Chi pa taw ngaˬ hui hpu shi g'a ve awˬ hk'aˇ nawˬ hpu shi hk'aˬ hk'e te ca ve le, hk'aˬ hk'e te g'a ve le. Nawˬ te ve nawˬ ca ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hpu g'a ve peu daꞈ e ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ shiˍ teꞈ chiˉ maˇ puiˉ leh teˇ nyi pun teˇ nyi g'aˇ ga caˇ k'o, teˇ chi hk'awꞈ ga caˇ kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ. Nyiˇ chi hk'awꞈ ga caˇ kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ. Shehˆ chi hk'awꞈ ga caˇ kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ. Company teˇ hpaˍ ve geh ha pa hpfuhˇ caˇ ve k'o kaꞈ nawˬ hk'aˬ ma shiˍ hk'aˬ ma puiˉ hk'aˬ ma cheuˬ kaꞈ, teˇ ha pa te kaꞈ chi ma e yoˬ. Teˇ hk'awꞈ te kaꞈ chi ceh teˇ taˆ la ve awˬ leuˉ g'a kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ piˇ ve yawˇ ve hpu ngaˬ hui geh ca yuˬ piˇ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ teuꞈ maˇ cawˬ le. Paw sha gaˇ ve hk'e te paw sha g'a ve pa taw, g'aˇ ga caˇ ve leh ha pa hpfuhˇ caˇ ve tiˉ k'o, awˬ nyi tiˉ k'o maˇ ha naˇ, g'aˇ ga caˇ ve tiˉ k'o maˇ te k'o maˇ g'a caˇ naˇ, ha pa hpfuhˇ caˇ tiˉ k'o awˬ ha pa tiˉ k'o maˇ ha, paw sha hk'aˇ maˇ cawˬ. Chi ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui hpu hk'aˬ hk'e te caˇ tuˬ le, hk'aˬ hk'e ve teˇ hk'aˇ te leh shu geh hpu ngaˬ geh g'a la tuˬ le tehꞈ ca puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ k'o hpu hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le. Jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te maˇ g'a k'oˆ pa taw ngaˬ hui hpu shi chi hk'e te ca g'a ve hk'a biˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le. Paw sha jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi vuiˬ caˇ e maˇ peuˬ, vuiˬ veuꞈ e maˇ paw sha jaˇ k'o veuꞈ k'aˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ veuꞈ gaˇ awˬ lawn, awˬ hk'eun daꞈ ve kaꞈ maˇ yehˇ gaˇ awˬ lawn, maˇ loˍ ve law maˇ loˍ, teꞈ chiˉ maˇ loˍ paw sha jaˇ laˇ k'o, cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ shu htaꞈ k'awꞈ tanˇ piˇ ve foundation teˇ hpaˍ teh ve, foundation teˇ hpaˍ teh ve awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ te tawˆ tcuh ve chaw yaˇ ga tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ te ve laiˉ ceuˬ te ve awˬ hk'aw lo ga piˇ k'ai ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ teh taˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ shinˉ maˇ piˇ. Yawˇ ca g'a ve hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ bon te taˇ piˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw yehˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e te yehˇ le. Oˇ kaˇ awˬ suhˉ hk'aˬ ve tawˆ la k'oˆ k'o chi vuiˬ ve, ngaˬ ve yehˬ aꞈ kehˉ oˇ teˇ yehˬ daꞈ la k'o chi teˇ yehˬ dawˆ paˇ leh teˇ pawˆ yehˬ lonˉ maˇ tawˇ maˇ hteh k'awꞈ te ve, tcuh huˉ ve mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ guiˇ toˇ ve, caˇ toˇ ve, pyawˬ toˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tzuhˬ teˇ hpaˍ vuiˬ dawˬ ve, oˇ hk'a paˍ teˇ hpaˍ k'o awˬ miˇ ma yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ vuiˬ heuˆ ve, maw laˇ k'o k'o baˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve k'awꞈ te ve, k'oˆ k'o, hpu shi cawˬ ve pa taw, te guiˇ sha jaˇ pyawˬ jaˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ, yehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'a yehˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ awˬ pon ceh hpehꞈ pa taw hk'a peu-eˬ yehˇ peuˬ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ awˬ peuˇ a laˇ keu ve hk'e le, awˬ bon cawˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo yehˇ ve tanˇ ve teˇ hpaˍ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ te, nawˬ paw sha leh nawˬ yehˇ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yehˇ ve chi nawˬ htaꞈ te luˬ laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ. Nawˬ hpu cawˬ leh nawˬ ve fiˍ hpfuhˇ dawˬ ve, yaˇ maˇ dawˬ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ htaꞈ te luˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hpu cawˬ leh awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ heuˆ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nawˬ hpu nawˬ yehˇ ve awˬ shu hk'aˬ hpu piˇ ve aˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ te luˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw hpu shi cawˬ leh ngaˬ hui yehˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, yehˇ hpawˇ maˇ cawehˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ te luˬ leh shu aꞈ kaꞈ te luˬ piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve law. Chi pa taw, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi hk'aˇ hk'a suh ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve vuiˬ heuˆ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yehˇ hk'aˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 10 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui htaꞈ paw sha piˇ lawˬ ve yoˬ. Paw sha oˇ ve, paw sha ve oˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ kaꞈ maˇ hkawꞈ taˍ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hpu shi ca g'a leh paw sha jaˇ ve pa taw, dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ nyi ma luˬ chehˇ k'o, G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon maˇ heˆ. G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon yoˬ law k'o, zuhꞈ mehˍ ve ceˇ, caˇ mehˍ ve ceˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ keu-a k'oˆ ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo, Saˍtanˍ geh laˬ ve awˬ bon hk'aw lo tiˉ k'o lehˬ, awˬ tawꞈ ma kaꞈ keu-a tuˬ yoˬ. Aˉ chuˇ kaꞈ keu-a tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon laˇ, neˇ Saˍtanˍ piˇ laˇ ve awˬ bon laˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ fuiˍ k'awꞈ pehˍ ve awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ g'aˇ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te maˇ g'a. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te k'o hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ hpehꞈ maˇ g'a. Hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ te k'o G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ceh tiˉ te-o tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha chi awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ kaꞈ yawˇ maˍ laˇ chehˇ ve. Ca taw ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. Hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ ceˬ paˍ ceh hpehꞈ piˇ-oˆ le. Ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ-aˬ G'uiˬsha yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ-aˬ ngaˬ hui ve awˬ ceˬ yoˬ. Chi hk'e te leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ nyi hk'aˇ suh kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui maˇ lawˬ yuˬ taˍ ve a shaꞈ teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ paw la leh ngaˬ hui chaw g'a hpehꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui hpeˆ dawˇ leh kanˉ te ve pa taw, ngaˬ hui loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve pa taw, a shaꞈ teꞈ sha ve, heuˆ gaˇ ve g'a vuiˬ yehˇ ve, caˇ gaˇ ve g'a caˇ ve, te gaˇ ve g'a te chehˇ ve, chi ve hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ maˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ leh hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ ceˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui hk'a yehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hpu shi chi g'a te ve yoˬ. Hpu shi tcuh laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te ve maˇ heˆ tehꞈ, ngaˬ hui yaꞈ shawˉ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ taˍ peuˬ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui ve hk'e le, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve hk'aw lo maˇ g'a ce k'ai tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh ponˬ laˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ g'a te maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve yaꞈ k'aw g'a k'ai maˇ k'oˆ, hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a te ve hk'a peu-eˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ la tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha geh lo g'a ve awˬ bon, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve hk'aw chiˇ aꞈ leh, yehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ haꞈ shaˆ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo gu na laˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ hpaˍ yaˇ haˆ hk'a gaˬ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Nyi ma htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Caˇ ve caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ caˇ mehˍ leh g'a zuhꞈ ve teˇ pawˆ le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, shu naˬ tuˬ, shu luˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw yehˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a maˇ la ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi neˇ la ve pa taw, G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ ha k'aw shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui ve co ha awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ ve chaw hui hk'a peu-eˬ co ha g'a jehˇ kuiˬ cawˬ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yawˇ ve chaw co ha g'a jehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Chehˇ kuiˬ awˬ ve teˇ kaˬ lo g'a gaˇ ve chaw ha lehˬ dawˇ sha ve jaˇ laˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ, chehˇ kuiˬ awˬ ve, chehˇ kuiˬ awˬ ve hk'aw g'a tuˬ tuˬ co caw sheˍ mehˍ. Daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ chi ve awˬ hk'aw lo, naˍ hoꞈ leh mvuhˇ tcuh maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, mvuhˇ nyi mvuhˇ nyi g'uiˬ k'ai tcuh daꞈ jaˇ. Oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo naˍ g'awˇ dawˇ leh mehˆ g'uiˬ yaˇ te maˇ cawˬ. Co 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 ceh kuiˬ oˇ ve lehˬ, yawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon, co ha g'a ceh kuiˬ hpehꞈ ve, kuiˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai peuˬ ve chaw daꞈ chaw kehˬ, g'uiˬ oˇ kaˬ chehˇ taˍ peuˬ yaˇ. Ceh kuiˬ oˇ ve laˇ shehˍ maˇ te ve ceh kuiˬ hpehꞈ leh awˬ g'euˆ baˬ daꞈ jaˇ. Ceh kuiˬ oˇ ve hk'aw g'a gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ piˇ laˇ ve, yawˇ piˇ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ, kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ co caˇ leh g'a te te sheˍ. Daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ chi ve awˬ hk'aw lo, naˍ hoꞈ leh, naˍ hoꞈ leh mvuhˇ tcuh maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, mvuhˇ nyi mvuhˇ nyi g'uiˬ k'ai baˬ daꞈ jaˇ. Oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo naˍ g'awˇ dawˇ leh mehˆ g'uiˬ yaˇ te maˇ cawˬ.